السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بعث إلى كافة العرب والعجم وجعل أمته هداة ودعاة وخير الأمم، وعلى آله وأصحابه الذين نصروا الدين في مدة قليلة بالسيف والقلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. وقال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولم يعرف لعالمنا حقه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muazzaz hazirin, hazrat ulamaye keram, murubbiyane ezam, añí sobse foila Allah subhanahu wa taalar cúkuriya bade, añí Bangladecor sorkar, Bangladecor procacon, bíre beggún cúkuriya ada gorí aijja añárar ekkán, añárar ulama de tolaba ókkolore en ekkán suzug, en ekkán mouka muhaiya gorí diye, ziyán mazé ulama ókkolor ki hók, elme ilahi, elme dinor ki hók, añára musolmanottún e ulama ókkolor sáte ki suluk gora foribo, ki bortau gora foribo, ulama ókkolor ki izzot ehteram gora foribo, e moudur uggwá mojlis kaim goríbolla Allah taalaye e decor zimmadar ókkol, e decor daitto ókkolore añárare mahfil kaim goríbolla suzug gorí diye, ítarar প্রতি cúkuriya gorí, alhamdulillah. Allah taala ítarar jazaye khair nosib gorouk, Allah taala aró beci torokki ata gorouk. Hás gorí muktasar somor mazé, beci baiththá ekká somor mazé, goto haliyar program loi aijja ze ulama ókkole, ze tolaba ókkole e mojlis ibálla intezam goijje, fikir goijje, mojlis ibá kaim goijje, ibálla okto somo kurbani goijje, añí ítaralla cúkuriya ada gorir, añí ítaralla dua gorir. Allah subhanahu wa taala hayat foijjonto e Rohingya koumor ulama ókkolore, tolaba ókkolore, hás gorí cobab ókkolore, juwan ókkolore, e Islam yián duniyar mazé kaim rakíbolla, hás gorí Arkanor zominor mazé, ze zominor mazé házar bosór ulama, Arkanor mazé Islamor cáson accíl, Islamor hókumot accíl, musolmanor hókumot accíl, musolman decor hákem accíl, musolmanor hók accíl, masajid madares ókkolor dasa abad accíl. اے سرزمین ارکاں تجھے یاد ہے وہ زمانہ، تھا تیری ڈالیوں میں جب ہمارا آشیانہ۔ Arkanor dore dewarottún Islamor awaz accíl. Halator kessú añárar Allar hókum loiyóre, aró kessú amalor, aró kessú kutahir zoriya aijja añárattú Bangladecor zominor mazé refugee zindigi añárattú guzara hoór. Incállah, summa incállah, añára onorar mehénnot, hás gorí cobab ókkolor, juwan ókkolor mehénnot zodi jari táke tóile, añí Allar sáte tawakkul goríyore, Allar zate pakorore etemad gorí, yokin gorí, fura koumorore e message añí pec gorir. Incállah, añárar kucíc jari táke tóile, Allah muddote koribor mazé, Arkanor zominor mazé Rohingya ókkolor hókumot Allah kaim gorí dibo, Rohingya ókkolor cáson Allah kaim gorí dibo, Islam Arkanor zominot zinda gorí dibo. Amin ya Rabbil Alamin. Allahu Akbar. Naraye takbir. Allahu Akbar. Din Islam, din Islam. Zindabad, zindabad. Ulamaye Arkan. Zindabad, zindabad. Ulamaye Arkan. Zindabad, zindabad. Ulamaye Arkan. Zindabad, zindabad. Naraye takbir. Allahu Akbar. Al Harif Pakistan rahmatullah alaihi formai giyé, añára misil di giyé goi, مسلم شباب ارکاں، تیرا بھی ایک جہاں ہے، غفلت کے خواب سے اٹھ، تو میر کارواں ہے۔ غفلت کے خواب سے اٹھ, onora uçíba né? Onora gofolottú bedar óiba né? Gofolottú azadilla toiyar óiba né? Ekku awaz di hoó na. غفلت کے خواب سے اٹھ, ó añárar tajir báiyain, ó añárar mastor báiyain, ó añárar duniyar hókumot goródde báiyain, Hé maze, hé maze báiyaindóre hoóidde, añára saidde Arkanor zominot, Arkanor maze tejara goijjó, sifar sodori goijjó, hókumot goijjó, añára saidde ekkán gulam boiyóre no goríbolla, Arkanor zominor bacinda óiyoré, Tairis óiyoré, Naingges óiyoré, tui Arkanor zominor sodori goríbolla, Arkanor zominor hókumot goríbolla, Arkanor zominor mosjid madrasa kaim goríbolla, añára kucíc goródde óile, añára kucíc gorídde, óra hotá kéyal gorí, tuáñra ulama de tolaba sát do, incállah, اے قوم اگر مل کے ٹوٹے ساتھ ہمارا، اے قوم اگر مل کے ٹوٹے ساتھ ہمارا، ہم لوگ بدل سکتے ہیں حالات کا دھارا۔ Naraye takbir! Añí ki, tui ki? Rohingya, Rohingya! Añí ki, tui ki? Rohingya, Rohingya! Tuáñrar dec ki? Arkan, Arkan! Tuáñrar báca ki? Arkan, Arkan! Tuáñrar báca ki? Arkan, Arkan! Tuáñrar dec ki? Arkan, Arkan! Añí ki, tui ki? Rohingya, Rohingya! Gulamine azadi! Azadi, azadi! Gulamine azadi! Azadi, azadi! Aikkáp ne Rengun! Aikkáp, aikkáp! Aikkáp ne Rengun! Aikkáp, Rengun! Aikkáp ne Rengun! Rengun, Rengun! Aikkáp, aikkáp! Aikkáp, aikkáp! Aikkáp ne Rengun! Aikkáp, aikkáp! Aró boro awaz gori, aikkáp ne Rengun! Aikkáp, aikkáp! Añí ki, tui ki? Rohingya, Rohingya! Gulamine azadi! Azadi, azadi! Naraye takbir! Allahu Akbar! دیگوں کے سائے میں ہیں پل، دیگوں کے سائے میں پل کر جواں ہوئے ہیں۔ دیگوں کے سائے میں پل کر جواں ہوئے ہیں۔ خنجرِ ہلال ہمارا، خنجرِ ہلال قومی نشاں ہمارا۔ Añárar ajdad ókkol, añárar aslaf ókkol, akabir ókkol, añárar nizor